Pamiarsa, Rainan Jagat Galungan warsané mangkin kantun mamargi ring tengahing pandemi COVID-19. Duaning asapunika mangdané prasida kanggén galah mulat sarira, napi malih masan pandemi sampun mamargi tambis kalih warsa, akéh sima dresta sané sampun mauwah. Asapuniki parikrama ring Kota Singaraja Buleleng, nemonin Rahina Jagat Galungan, rahinané mangkin, tanggal 10 November warsa 2021. Daweg galah semeng krama sampun rauh ngaturang sembah pangubaktian. Nénten wantah ring Pura Kahyangan Tiga, nanging taler ring Pura Dadia kantos suang-suang kawitan. Nepet rahinané mangkin taler kaanggén galah mulat sarira majeng krama. Sangkaning sampun tambis kalih warsa, madampingan sareng pandemi COVID-19. Akademisi sané sapisanan Wakil Ketua 3 STAH Mpu Kuturan Singaraja, Ida Bagus Wika Krisna nlatarang ring sima dresta anyaré mangkin sampun akéh parilaksana sané kauwah. Silih tunggilnyané antuk nenggepin protokol kesehatan rikalaning nglaksanayang pangubaktian. Duaning asapunika, kahanan puniki mangda katampenin becik napi malih wilangan panglalah COVID-19 pamekas ring Buleleng nedunang. Krama ngawit nulad sima dresta sané sampun mamargi inucap. Implementasi dalam konteks di masa pandemi ini, kita sebagai umat Hindu tentu saja benar-benar diuji, ya. Pertama, dengan adanya pandemi, banyak hal berubah di dalam tata kehidupan beragama kita, baik secara sosial, kemudian ritus keagamaan karena terjadinya pembatasan-pembatasan. Tentu saja ini adalah momentum bagaimana kita umat Hindu itu mulat sarira, kemudian merenung ke dalam diri kita, kemudian mengambil esensi dari situasi yang ada saat ini. Sehingga tentu saja yang terjadi di dalamnya adalah bagaimana kemudian kita mampu benar-benar bangkit, kemudian benar-benar memenangkan Dharma di tengah-tengah situasi dan cobaan yang demikian berat tentu saja bagi kita semua, begitu. Rahinan Jagat Galungan ring Kabupaten Buleleng taler kajangkepin tradisi munjung ke setra. Kawéntenan krama ring Kota Singaraja kaselehin makta srana sané pacang katur majeng Sang Pitara. Tradisi munjung puniki rajeg kamargiang nyabran rahinan. Komang Yuda, Bali TV.